soccernet.ee vaataja. Otse loomulikult koroonakarikas 2020 rüppe. 16 Premium liiga jalgpallurit on valmis andma endast parima, et pakkuda meile võistlushasarti ajal, kui jalgpallikohtumisi koroonaviiruse tõttu kahjuks pidada ei saa. Selleks, et meie viktoriini võistlus saaks alata, on aga vaja loosida tabel. Ning 16 mängijat lähevadki nüüd meil sellise suurepärase mootori nagu randomresult.com abil tabelisse. Esmalt võtame ette need neli mängijat, kes on oma klubide ainu esindajad ning jagame nad selle otsingumootori sellise asja nagu pick items abil kahte. Need kaks tükki, kes välja valitakse selle otsingumootori poolt, lähevad meil urni number 1, kus ootavad meid ees kuus mängijat premiumiga tabeli kuuest tippmisest klubist ning kohe saame teada, kes need mängijad ka on, kes sinna lähevad. Ja otsingumootor otsustab, et nendeks on Maksim Kusjev ja Karl-Andre Valner ning see tähendab seda, et Sander Laht ja Roman Sobchenko lähevad omakorda urni number 2, kus samuti kuus mängijat premiumiga kuuest tippmisest klubist neid juba ees ootavad. Nüüd on meil aga vaja leida ja saada paika kaheksandikfinaalpaarid. Selle jaoks võtame selle urni 1-8 osalist ning läheme jällegi sinna randomresult.com lehele. Valime seda puhku aga teissuguse variandi. Valime turnament asja, mille kaudu me siis saamegi loosida endale neli esimest kaheksandikfinaalpaari. Kõik on selle jaoks valmis, 8 nime on seal kenasti kirjas. Vajutame loosimine ning saame teada, et esimeses kaheksandikfinaalis lähevad vastamisi Andrei Frolov Paide linnameeskonnas, Karl-Andre Valner Tallinna Kalevis, seejärel juba Maksim Kusjev versus Kevin Aaloe, Markus Jürgenson versus Kerdo Juhkam ning andis loosimootor meile ka suurepärase paari Flora versus Nõmme Kalju ehk Märten Kuusk läheb vastamisi Marko Meeritsaga. Aga meil on vaja ka ülejäänud neli kaheksandikfinaalpaari loosida, ehk et nüüd võtame kohe sealt endale ka urn number 2 ette ning paneme sinna need kaheksa mängijat, kes siis on meil urn number 2, samuti sinna randomresult.com, suurepärane lehekülg, soovitan kõigil kindlasti külastada, loosida erinevaid asju, kõike saab seal teha. Ning vaatame ja meie neli järgmist kaheksandikfinaalpaari on Joosep Saliste versus Karl-Juhan Pehter, Roman Sobchenko versus Sander Kapper, Frank Liivak versus Sander Laht, ning lõpetuseks viimaseks kaheksandikfinaaliks duell Tallinna Levadia ja Nõmme Kalju vahel ehk Mark-Oliver Roosnup versus Sander Puri. Need kaheksa paari on koroonakarikas 2020 kaheksandikfinaalides omavahel vastamisi. Esimene match homme juba vastamisi Andrei Frolov ja Karl-Andre Valner. Püsige Soccerneti lainel, 2 nädalat järjest koroonakarikat.